Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Boncuklu yeleğimizin ikinci bölümündeyiz. Bir önceki bölümde buraya kadar örerek getirmenizi istemiştim. Şimdi ön parçamızın yaka oyuntusunu yapacağız. Yaka oyuntusunu yaparken buradaki sayılar kadar önce 6, sonra 4, 3, 2, 1, 1, 1 şeklinde eksiltme yapacağız. İlk videomu seyrettiyseniz bu tarafı o şekilde yapmıştım. Şimdi bu tarafı da beraber yapacağız. Şimdi ben önce örerek sol tarafa geliyorum. Şimdi sol tarafa geldim. Burada kordonumun ilmeğini örerek başlıyorum. İki ve üçüncü ilmeği bir sonraki ilmekle beraber aldım ve bir eksiltmemi yapmış oldum. Tekrar bu 3 ilmeğimi sol şişime aktarıyorum. Birinciden örmeye başlıyorum. 1 1 2 ve üçüncü ilmeğimi yine bir sonraki ilmekle beraber alıyorum. Tekrar aktarıyorum. Burada 6 defa aynı işlemi yapacağız. Bu üçüncüsü. 1 2 ve 3. Tekrar alıyorum. 1 2 ve bir sonraki ilmekle beraber 3 4 oldu eksiltmemiz sanırım. 1 2 üçüncüyü bir sonraki ilmekle alıyorum yine. 1 2 ve üçüncü ilmeğimi yine bir sonraki ilmekle beraber aldım. Şimdi burada 8 tane lastiğimizin ilmeği vardı. Bakın 2 tane kaldı. 6 tane eksiltmemizi yapmışız. Şimdi normal bu sıramızı örüyoruz. Tekrar bu kısma geliyoruz. Sıramı tamamlayarak yine ön sıraya geldim. Bakın bir önceki sıramızda yaptığımız kısım bu şekilde görülecek. Şimdi şuradan da göreceğiniz gibi 6 eksiltmemizi yaptık. Şimdi 4 tane. 1 2 ve üçüncü ilmeğimi yine bir sonraki ilmekle beraber alıyorum. Hemen tekrar sol şişime aktarıyorum. 1 2 üçüncü ilmeği yine beraber aldım. 1 2 üçüncü ilmeği yine beraber aldım. 3 defa eksiltme yapmış olduk. Şimdi son eksiltmemizi yapıyoruz. 2 ve üçüncü ilmeğimizi ikili olarak beraber aldık. Yine buradan gidip geliyoruz. Ön sıradan devam ediyoruz. Yine sıramı tamamladım ve 6 4 3 eksiltmemizi yapacağız.
birinciyi ördüm, ikinciyi ördüm, üçüncü ve dördüncü ilmeği beraber aldım. Tekrar ilmeklerimi sol şişe aldım. 1 2 ve üçüncü ilmeği bir sonrakiyle beraber aldım. 1 2 3 2 ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi yine bir sonrakiyle beraber aldım. 3 eksiltmemi yine yapmış oldum. Bakın ne kadar düzgün eksiltmemiz oluyor. Yine sıramızı tamamlayalım ve bu noktaya gelince beraber devam edelim. Yine sıramı tamamlayarak ön tarafa geldim. Görüntümüz bu şekilde. 6 4 3 eksiltmemizi yapmıştık. Şimdi sıra geldi 2 eksiltmeye. Yine birinci ve ikinci kordonumun ilmeğini ördüm. Üçüncüyle bir sonraki ilmeği beraber ördüm. İlmeklerimi geçirdim. Tekrar 1 2 ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi bir sonraki ilmekle beraber aldım ve 2 eksiltmemi tamamladım. Yine sıramızı tamamlıyoruz ve ön tarafta devam ediyoruz. Yine yakamıza geldik ve burada bir eksiltme yapacağız. 1 ikinci ilmeğimi de ördüm ve üçüncü ilmeğimi bir sonraki ilmekle beraber örerek bir eksiltmeyi yapıyorum ve örüp geliyorum. Sıramı gidip gelerek tamamladım. İkinci defa bir eksiltmemi yapıyorum. 1 2 ve üçüncü ilmekle bir sonraki ilmeği beraber alıyorum. İkinci defa bir eksiltmemi yapmış oluyorum. Geleceğim ve son eksiltmemi de yine beraber yapacağız. Son kez eksiltmemizi de yapıyoruz. Bir ilmek ördüm. İkinci ilmeğimi ördüm ve üçüncü ilmeği bir sonraki ilmekle beraber örerek son eksiltmemi de yapmış oldum. Şimdi burasını sağ ön parçamızda ördüğümüz kadar 2 4 6 8 10 12 14 15 tane boncuk dizmişiz. Burayı da 15 boncuğa dizdikten sonra ilmeklerimizi böyle açık bırakalım. Şimdi arka tarafa ipimizi nereden bağlayacağız ve şuradaki kordonu nasıl ilerleteceğiz onu yapalım. Ve şimdi kordonumuzu nasıl açarak ilmekleri elde ettiğimizi göstereceğim. Bu her iki ön parçada da yaptığımız bir işlem. İpimizi böyle yavaş yavaş sökelim. Bakın ipin biri buradan çıktı sanırım. Bu kısmı tutuyorum. Şöyle bu ilmeği şişime alacağım. Bakın burada ikinci ilmeğimiz de çıktı. Ve bu ipi de çıkardığımız zaman burada başlarken
sıkı bir düğüm atmayın demiştim. Hatırlarsanız bu yüzden de zaten sökeceğiz. Şöyle bakın, ipimiz ipimin geçtiği ilmeği aldım. En son buradan geçmiş bakın. Bu ipi de çıkarıyorum. Burada bu birincisi, bu ikinci ilmeğimiz, bu da üçüncü ilmeğimiz. Şu ilmek kenar kısmını yanlışlıkla takmışız. Bunu bu şekilde her iki taraftan da çıkaracağız. Böyle ayrı bir parçayla göstermek istedim net olsun diye. Şimdi ve burada yeni bir ipe geçiş yapıyorum ki diğer ipimi koparmadım daha. Bir, iki ve üç. Şimdi bunu tekrar sol şişime aldım. Birinci ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi de örüyorum. Ve burada son ilmeğimle buradaki tek olan ters ilmeği beraber aldım. Bir tane eksiltme yapmış oldum. Şimdi burada ön tarafta olduğu gibi eğer boncuk yapmak istiyorsanız modelimizi uygulamaya başlayacağız. Boncuk yapmadan arkayı sade örmek istiyorsanız böyle 3 düz 1 ters olarak öreceğiz ve diğer tarafa geleceğiz. İlmeklerimi örerek sıra sonuna kadar geldim. Ve şimdi kordonumuzu nasıl açarak ilmekleri elde ettiğimizi göstereceğim. Bu her iki ön parçada da yaptığımız bir işlem. İpimizi böyle yavaş yavaş sökelim. Bakın ipin biri buradan çıktı sanırım. Bu kısmı tutuyorum. Şöyle bu ilmeği şişime alacağım. Bakın burada ikinci ilmeğimiz de çıktı. Ve bu ipi de çıkardığımız zaman burada başlarken sıkı bir düğüm atmayın demiştim. Hatırlarsanız bu yüzden de zaten sökeceğiz. Şöyle bakın ipimiz
ipimin geçtiği ilmeği aldım. En son buradan geçmiş, bakın. Bu ipi de çıkarıyorum. Burada bu birincisi, bu ikinci ilmeğimiz, bu da üçüncü ilmeğimiz. Şu ilmek kenar kısmını yanlışlıkla takmışız. Bunu bu şekilde her iki taraftan da çıkaracağız. Böyle ayrı bir parçayla göstermek istedim net olsun diye. Şimdi devam ediyoruz. Bu 3 ilmeği örgümüze dahil ediyoruz. Önce örüyorum. Sadece bu sıraya mahsus olmak üzere ön taraftan da öreceğim, arka taraftan da öreceğim. Şöyle. Bakın buradaki kordonumuzun ilmeklerini de takmış olduk. Diğer tarafta bir tane eksiltmemizi yapmıştık. Burada da aynı şekilde yapacağız. Burada kordonumu yine örerek gidiyorum. Çünkü burada bir kasılma olmasın diye, rahat olsun diye. Sadece bu sırada bu şekilde yapıyoruz. Üçüncü ilmeğimi düz ilmekle beraber alıyorum ve örgümü yine olduğu gibi, istiyorsanız modelinizi uygulayarak, istiyorsanız düz örmeye devam ediyoruz. Arka parçamızı artık herhangi bir eksiltme yapmadan ön parçamızın boyuna gelene kadar, zaten boncuk eklerseniz aynı sayıda boncuk ekleyerek, boncuk eklemezseniz de sıra sayısını sayarak tamamlayacaksınız ve en son omuz dikişlerinde yaparak yeleğimizi beraber tamamlayacağız. Burada ilmek tutucuda olan ilmeklerime böyle iki ucu açık şişe taktım. Siz normal şişe takarsanız ipimiz sağ tarafta gördüğünüz gibi şöyle takacaksınız ki buradan dikmeye başlayacağız ilmeklerimizi. O yüzden şimdi burada dikkat etmemiz gereken boncukların üst üste gelmesi. O da nasıl gelecek? Kenardaki kordon sayımız aynı. Burada bakın bir ters ilmek var. Fakat burada o ters ilmeği şurada eksiltmiştik. O yüzden burada fazlalık ilmeğimiz var. Şöyle ilk ilmeğimi çıkardım. İkinciden de geçiyorum. İlk ilmeği bıraktım. Şimdi karşı taraftan da böyle geçiyorum önce. İkinci ilmeğe de batacağım ama şuradaki ipi önce temizleyelim buradan. Düğümümüzü attık. Şimdi tam dipten bu ipi kesmek istemediğim için ben şöyle örgümün içerisine çekeceğim şimdilik. Sonrasında temizleyeceğim. Hemen böyle dipten kesmek istemiyorum çünkü sağlam olur olmaz düğümümüz açılır, tekrar
sökülür, bir terslik olur. O yüzden evet, oradaki ipimizden kurtulduk. Şöyle yapıyorum. Şimdi karşıdaki ilk ilmekten geçirmiştik ipimizi. Bu ilmekten tekrar karşıya doğru geçiriyorum. Düğüm yaptıktan sonra ilmeğimizin geçirdiğimiz yer sabitlendi. Buradan karşıya doğru dikiş şeklimiz bu şekilde. Ön taraftaki şişten önce karşıya doğru ilk ilmekten, sonra ikinci ilmekten kendimize doğru batıyoruz. İlk ilmeği çıkarıyoruz. İkinci ilmek şişte kalıyor. Karşı taraftan da aynı şekilde olacak. İlk ilmekten kendime doğru, ikinci ilmekten karşıya doğru. Burada yanlışlıkla çıkardık o ilmeği. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Karşıya doğru, kendime doğru ve dikkat edin, boncuklar tam hizalı geliyorum. Bakın şöyle çevirdik. Boncuklarımız burada. Görmüş olduğunuz gibi dikişimi tamamladım. Boncuklarımız aynı sıraya denk geldi. Burada herhangi bir dikiş izi göremiyorsunuz ve arka tarafında da yine bakın ipimin olduğuysa burası dikişimiz burada olacak ama herhangi bir belirti yok. Sadece boncuk aralığı burada bir sıra iki sıra fazla olduğu için fark edebilirsiniz. Oldukça güzel bir teknik. Her örgünüzde kullanabilirsiniz. Diğer omuzu da böyle dikerek tamamlıyoruz ve yeleğimizin en son düğmelerini dikerek tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi her iki omuzu da diktim. Tekrar bakacak olursak görüntüsü bu şekilde. Aynen. Bir de şu arka tarafı söylemeyi unutmuşum. Burayı diktikten sonra ilmeklerimi kapattım. Normalde ilmeklerimiz açıkken de kordonumuzu buradan örerek buradaki 3 ilmeği de açık bırakarak aynı omuz dikişi gibi kordonları karşılıklı dikebilirdik. Ben orayı atladığım için şimdi bu şekilde nasıl yapacağız onu göstereceğim. İki ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimle bakın şöyle şuradan battığımız zaman buraya bir ilmek farz edelim. İkisini beraber ördüm. Böyle çorap şişi kullanırsanız kaydırabilirsiniz. Şişten şişe aktarma olmadan. 1 2 ve üçüncü ilmeğimi bir ilmek
aralığını ayarlayarak, şöyle delik olmasın diye 2 kat batıyorum burada. Yine ördük. Hemen kaydırıyorum şişimi. Böyle şişiniz yoksa ilmekleri aktarabilirsiniz de. 1 2 ve 3. ilmeğimi yine alt taraftan, bakın böyle 2 kat ipin altından geçiyorum. Şöyle tek geçtiğimiz zaman bakın delik oluşacak. O yüzden böyle 2 kat olduğu zaman fazla esnemiyor, o zaman da bir delik görüntüsü oluşmuyor. Yine kaydırıyorum. İki ilmeği örüyoruz. 3. ilmeğimizi de şu zemine geldik. Zeminle beraber öreceğiz. Burası tam köşe noktası. Şöyle arkadan batarsam daha düzgün olacak. Tam dönüş yeri olduğu için biraz daha sıkı. İlmeğimi kaydırdım. Son kez beraber yapalım. 1 2 ve 3. ilmeğimi yukarıdan şöyle saç örgüsü gördüğümüz 2 kat ipin altından geçelim. İsterseniz şöyle burada tek de geçebilirsiniz. Sanırım burada esneme olmayacak. Çünkü çok sıkı duruyor ilmekler. Bu ikisini yine gördüğünüz gibi sıkılığından ilmeğimi geçiremiyorum. Bakın bu şekilde sonuna kadar örüyoruz. Kordonumuzu arka parçaya ilave ettim. Şurada biraz geniş olmuş ilmeklerimiz ama yıkandığında kendine gelecektir. Bu şekil arkadan da herhangi bir iz olmadan yapmış olduk. Burada da yine bu kordonumun 3 ilmeğine şuradan ipimi geçirdim. Buradan geçirdim. Yine bu dikiş izi de kesinlikle belli olmayacak.
Dikerken ipi iyi çekmezsek iplerimiz gevşek kaldığı için kötü bir görüntü oluşabilir. Son. Ve en son buradan bu ipimiz şöyle çıktık. Arada en son dikme işlemini de bitirdim. Bakın burada da bir bütünlüğü sağlamış olduk. Ve yeleğimizin inci düğmelerini de diktim. Yeleğimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda buluşana dek hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.